Degemer mat d'an holl er Chakod Noz 2019. Bienvenue à tous évidemment pour cette Chakod Noz 2019. Hirio, fenoz neuze trede bloavezh ar Chakod Noz. Tri bloaz zo vraiment e vez kinniget filmoù graet gant gant an holl. Bloavezh kentañ ne oa tem ebet en e fin. An eil bloavezh e oa bet goulennet gant an dud ober ur film gant an tem a oa un haroz dic'hortoz hag ar bloaz-mañ klask pemp troad d'ar maout. Ha neuze an tem voilà, klask pemp troad d'ar maout. Penaos eo bet dibabet an tem-se ar bloaz-mañ Anaël? An tem zo bet ijinet ar bloaz-mañ gant skolajidi skol, enfin, skolajidi Diwan Kemper. Pevar zen-mañ zo bet kinniget ar voted ebet. Setu neuze ar bloaz-mañ Chakod Noz 2019. Ret eo deoc'h gouzout eo bet digemeret pemp film ha 40. Rik e-giz, e-giz ar bloaz paseet. 2018 oa memestra pemp film ha 40 ha dibabet eo bet evit an nozvezh-mañ triwec'h film. Fenoz e vo skignet deoc'h triwec'h film amañ dirak. Donc 45 films cette année ont été envoyés à Emgleo Bro Douarnenez. Exactement comme l'an dernier, en 2018, 45 films, mais ce soir, vous allez en voir 18, une sélection faite par un jury. Ya, eizh den, neus rakdibabet, setu triwec'h filmoù, triwec'h film e-touez ar pemp 40. Setu David an Tiarvo Keper ha Loïc Aewen hag a zo amañ zo deus lise Diwan Kariz hag a-bouez oa kaout tud yaouank Bar juri peger kalz a filmoù zo bet savet abalamour gant krennarded, gant tud yaouank, oad skolaj, lise. Setu a-bouez oa kaout o sell. Neuze, a-raok kregiñ matrehe gant an abadenn, displeg d'an dud petra evit matrehe an holl n'o deus ket kemeret perzh er filmoù a vo gwelet amañ. Petra eo ur film chakod? Ur film graet gant un dra a denn a ya 'barzh ur chakod, anezhe dreist-holl ur pellgomzer e zoug, met ivez Setu ur mekanik foto bihan a zo droad ivez. Kaout peder minutenn d'ar muiañ tout. Setu ha pevar rumm a zo bet digemeret amañ, a vo diskouezet deoc'h neuze pevar rumm. Ur rumm penaos pe vo gwelet pevar film graet gant bugale pe gant atelieroù. Un eil rummad graet gant krennarded kentoc'h, gant skolajoù, skolajoù Landerne, da skouer, ar Releg Douarnenez pe Teiz c'hoazh. Ur rummad all gant liseidi ha atelieroù ivez peogwir ret eo gouzout ez zo bet tud o sikour ivez skolajidi ha liseidi hag an holl dre vras evit diskouez dezho e peseurt mod ober ar film. Hag evit echuiñ ur rumm all tud a vicher, lakaomp tud o deus un tammig muioc'h a skiant-prenet ba bed ar filmoù. Tu n'eus c'hoant komz e galleg. Je vais faire Je compte parler là. Neuze, n'omp ket deut amañ gwisket e mod-se evit netra. Traoù zo da c'hounit evel-just war ar filmoù-se. Ur seurt koñkour eo, ur gala neuze, hag e fin an abadenn neuze, e-pad an abadenn emaoc'h o vont da votiñ. Displeget e vo deoc'h gant Anaël, met neuze, e fin ar vont e vo pemp priz da zasparzh d'an dud. Neuze, ar sardinenn aour, ar priz meur, goude ar priz Moutig, ar priz fentus, priz ar brezhoneg, ha priz penaos ar priz a vo an tostañ deus tem an nozvezh-mañ, neuze klask pemp traoù d'ar maout, neuze daoust hag e c'hellfed neuze Anaël displegañ deomp a-raok lañs ar filmoù, goude emañ ar filmoù, ne vin ket o komz e-pad pell c'hoazh, met penaos e tremen an traoù neuze evit deoc'h da votiñ. Daoust hag-eñ pep poent ur bulletin evit votiñ. Evel logod er bleud. Kar moa bet kontet tout, chom a rean bout, chom a rean bout. Morse n'em boa kavet, pelec'h oa ar pempvet. Vez fromus dedennus emañ o vont da reiñ an disoc'h eus ar kroget vo gant priz an tenn priz klask pemp troad d'ar maout. Hag evit reiñ ar priz-mañ emaon o vont da c'hervel Piv? Ya, peoc'h out? Ewen! Neuze, evit an trede plas, evit pemp troad d'ar maout, goulenn evit ur plouk. D'an eil plas, evit goulenn evit klas pemp troad d'ar maout, Gerkuz. Ede ar maout gant ar strollad Ar Vi hag ar Ya. Ya, ba trugarez bras ae anv skipailh skolajidi Diwan Kemper. Bet skrivet scenario ar vi hag ar yar ganto, hag setu nin hon eus bet chañs da c'hoari da gentañ. Ar priz a ya deuet da gentañ penn. Ar priz ar brezhoneg. Piv zo vont da reiñ ar priz-mañ? Loïc deus lise Diwan Karaez mar plij. Evit an trede plas evit priz ar brezhoneg eo erruet Blaz. Le Bleiz. Bleiz. An eil plas eo erruet ar vi hag ar yar. Hag aet eo ar mat gant troioù lavar evit ar re nul. Ah bah. E trede ar vi hag ar yar. Oh là là. Hag e kentañ sabadourien an dibenn. Penaos pe perak? Ya, peogwir zo boaz matre da sellet deus an abadenn neuze zo war TMC evit zo ket peseurt chadenn. E vo bet c'hoant da ober ur sort pariodenn par Parodienn. Oh la vache. Merlu quoi. Bah ouais. E bremañ oh, ar priz moutik. Piv zo vont da reiñ ar priz moutik? Oh, so cute. Neuze, erruet en trede plas, troioù lar evit ar re nul. Da eil e oa digouet ar maracas dreistordinal. Ha neuze e oet ar mat gant Blaze. Piv ar Blaze? Ha piv a se Camélie Cruz. Ar priz meur, ar sardinenn aour. Trede plas, ar sardinenn aour, ganet ar Sadorn. Eil plas sardinenn aour, bac'het er c'hlas, ba doare sardinenn aour, a ya da Gibouez. Sacrée prise. Comédien, kroget on d'ober ur filmoù eus ar skolaj, el lise, hag en em gavout vraiment gant ar sardinenn aour, la consécration. Ar c'hoant moa kontañ deoc'h ur goñchenn. Non, aze me zo paouez ober skrijañ, yudal, ha se moa gwelet pa oan er skolaj ur wech gant ur skolajiad koshoc'h a oa anvet Kaou Gwenkonk. On a resevet ur priz evit n'ouzon ket petra, hag huchet noa evel-se, hag kopiet 'm eus, setu. Film, ar film, ar film, Gibouez, Gibouez. Non, bah, setu, n'eus ket soñj, n'eus ket soñj, Quentin na gomz ket brezhoneg. Hag eus komzet war ar film? Desket neus evit ar film. Ar mare diwezhañ eus bet c'hoant ober ur film, meus ket soñj c'hoazh penaos eo deuet ar mennozh, met c'hoant hon oa ober ur seurt western, un dra bennak er c'hoajoù. Ha setu tout. Gant Blaz. Blaz. Blaz, mat. Ede ar maout genac'h, le galarit Setu echu gant ar chakonoz 2019 trugarez bras d'an holl.